Mae'r enwybiadau wedi agor ar gyfer trydydd tymor Senedd Ieuenctid Cymru. Ond beth yw Senedd Ieuenctid Cymru? Wel, 60 o bobl ifanc yn dod at ei gilydd o bob cwr o Gymru. Ac os wyt ti rhwng 11 ac 17 oed, gallu di sefyll i ddod yn aelod hefyd. Yr aelod delfrydol, dwi'n meddwl, yw rhywun sy'n hyderus a sy'n gallu cymryd cyfleoedd gwahanol, gallu sefyll o flaen pobl, ond hefyd rhywun sydd jyst eisiau gwneud gwahaniaeth a sydd angerddol am be maen nhw'n hoffi a be maen nhw eisiau newid. Rhywun sy'n hoffi dweud ie, cymryd rhan mewn pethau, sicrhau bod ni'n cael cyfleoedd pob mis a sicrhau bod ni'n cymryd pethau sydd o diddordeb by nhw, neu rhywbeth maen nhw'n credu sy'n gallu creu gwahaniaeth neu rhywbeth sydd hyd yn oed yn mynd gyda pa pwyllo maen nhw'n eistedd. Jyst dweud ie i popeth yn y byd chi'n neud. Yma mae'r bobl ifanc sydd wedi eu hethol i'r Senedd yn trafod materion pwysig, fel yr amgylchedd, addysg, trafnidiaeth gyhoeddus a iechyd meddwl. Ond be mae Harriet ac Elis yn meddwl o'i hamser nhw yn rhan o'r Senedd Ieuenctid? Oedd e'n profiad rili wych. Dydyn ni ddim yn disgwyl lot yn mynd mewn iddo fe, dydyn ni ddim yn gwybod beth oedd e'n rili am, ond mae jyst i bod yn rili diddorol i gwrdd â pobl ifanc gwahanol o gefndiroedd gwahanol, wneud ffrindiau newydd a hefyd gallu fel siarad yn y siambr. Oedd o'n rili dda, profiad rili diddorol, a oedd dim fod rhywbeth arall i'w wneud o blaen. Dwi'n credu un o'r pethau gorau oedd siarad yn y Senedd. Nes i trafod cwpl o pethau oedd yn pwysig i fi a fy teulu yn amlwg pobl sy'n byw yn fy etholaeth. Jyst ewch amdani a fel paid â phoeni am bod yn nerfus neu am beidio bod yn perffaith. Jyst dwedwch beth chi'n meddwl, really. Peidiwch phoeni amdano fe gormod. Cofia, os off ti fod yn aelod, mae modd i ti gyfrestru ar wefan Senedd Ieuenctid Cymru. Bydd modd pleidleisio dros aelodau hefyd ym mis Tachwedd.